Masalah rupo jo rawik badan bisalah dipandang lansuang. Sawajah asa katurunan, kondisi iduik ekonomi, latar balakang pandidikan, buliah dicari informasi, batanyo kian kamari, basiasek bakeh kawannyo. Tapi soal pribadi pambawaan ataupun amal jo ibadah, bayangnyo nampak di parangai caliak kurenah tingkah laku sinan ka saiah gambarannyo. Kok baitu malah surah ayah, tantu kalian bapandapek, supayo siang nan bak ari, supayo tarang nan bak bulan, nak nyato itam putiahnyo, tantu paja tu digauli bana. Dibaok bakawan arek, dipacar bacewek-cewek, barulah dapek dipahami. Kok ampo bia nak tabang boneh, dinaiakkan ka rangkiang, hati nan tidak ragu lai. Sabananyo, nak, soal pacar mamacar ko bapomule istilah lamo, bagandak caro saisuak. Di ati ketek kami urang tuo, samiang haram dak katuju, malah cilako tantangannyo. Sabab apo? Sabab diliek contoh ka nan sudah, nak. Kalau api jo bensin lah barampia, nan ka tidak nyalo tabaka, sulik lah bana manjagonyo, antah di bateh dindiang kaco. Tansano lah iduik manggajolak buyuang. Rumah nyalo kampuang tapanggang, kalam nagari diasoknyo, jangguik ayah ang dilalahnyo. Tapi samantang pun baitu, karano dek anak mudo kini batin maja indak paarih, radar lamah amper bakarek, tak paham kieh jo kurenah, kok itu namonyo to the point, tembak tupai bacokok mariah, silahkan bacewek bapacaran. Apo boleh buat? Tapi awas, jago jarak, ingek jo diri, martabat dipaliaro, anak urang disalamaikkan. Kok wakuncar kecek kalian, wajib kunjung pacar kapanjangannyo, atau pai apel di malam minggu, musti tahu aturan lalu lintas, mangarati jo rambu-rambu, jan sampai awak kanai tilang. Eloki urang sarumah, sayangi adiak-adiaknyo, muliakan urang gaeknyo, baso-basoi dunsanaknyo. Kecek urang kan alah. Tandonyo arok jo tinaman, siang tarangi di rusuaknyo, pataguah paga bakuliliang, jan lupo jo pupuak kandang. Jikok mota basantai-santai, baoklah duduak di barando. Mangecek maagak-agak, galak usah marahai-rahai, pulang malam jan laruik bana. Nan pangingin kalua rumah, bajalan-jalan rekreasi, musti saizin bapak mandehnyo, batantu kama tujuan, sate sabungkuih, itu wajib tu. Ingek-ingek tamakan umpan nak. Konolah pulo nan bedonyo tukang panciang dijujuik ikan, galak garundang mamandangi. Hah? Sopan-sopan dalam bagaua. Pantangkan tasingik budi. Paliang cilako anak bujang, lasak tangan tadorong jambo, resek panja kumari awai. Alamaik indak luluih di Ebtanas nak, drop out kasudahannyo. Picayolah ang. Ado ciek nan manggamang, nan mahantu-hantu di pikiran. Yaitu dek asik cubo ka cubo. Gilo dirintang hati gadang, hilang tujuan nan usali. Ibarat urang mambali kudo ko nak. Baa urang mambali kudo? Dicubo nan kararanggo, dipakaikan palano sirah lalu diracak ka galanggang. Lari sabalik, duo balik, lah panek kudo balapeh. Dicakau tangguli anguih, dipasangi paragaik bendi, cacek tibo salah batimpo, tinggalah kudo jo nasibnyo. Disemba pulo nan bacak putiah, dimuek baban di pungguang, dialau malajang bukik. Hek indak, hok pun indak, maluncua sajo bajalan. Kasudahannyo, lah marasai kudo sakandang, kuku caia pungguang malaleh, bulu kusuik ikua lah regek, ulah dek ciluah salah niat, janji mukia jo baliak orong, sumpah bagumam baidokkan. Usah tajadi tu anak, oi. Utang lah nyato tapabuek tu nak, ukum karama lah mananti anak cucu ang pambayianyo. Naudzubillah min zalik.